Good afternoon. Apparently, tong Scotland, ini langsung emergency press meet kehang lo, nang litum na citom don press security, lapen, itu contoh curu lo. Ini nona kai kelam lo lapen lason digital India pulong ahut ilitum, panani ke ilitum penang hormu teknolong. Tamen dilitum la sohor mubang tamne kumani non kelong kia pene la IT cell puputum aktif o matodi hala IT cell puputum kupine kasalam tap ba kupine mane pham nono ke joyi phan ba kumane phan pine political mileage ba kupine ale chani phan si pine la son si thekong long nilitum panani bange stame ingsi later ilitum Teknologi Deputy Commissioner Longpen dated 30th 03 2024 Jones Inti Qatar wa menit APHLC amai pulo alangli nomination file long nilitum kamang humi mi alam bangala pulo alangli sports mate ahemasor bangge Anjali Teron P mat in bracket tadulang ako lada Mistress Anjali Inti Qatar lasi non nili tumbang paana ni banga aprang social media pini WhatsApp group pini hulong tego long je kumani IT cell tum sila son ko pini kaselam pita bon ba ko pini bon tu si nili tumbang mata si tame non malabange DC office benga klanga lolo labange nili tumbang kamang hu bang dotukol kupi ko solo ma kamang hu banga la pulo nili tumba chinia tenge alang liya hema sor bangke inuwe di bon inuwe pusi nili tum chini lapen alang li men bang mute ka confuse bang nili tum mahu hang lo Anjali Teron Pima Anjali Inti Qatar lo Qatar ma Inti Pim Qatar Pima ma Qatar ma Anjali Teron Pima ma Anjali Inti Pima lason kamane tamne la officially DC office benang ka lo nili tum thenglong lok bangke nili tum bang kamang hu do ko laso kama hu ke do alam la klang i rok bang la pulo ho nili tum ke generally ke political party fa nili tum thang pudun tha be komane la pu personally nili tum we don't have any bad intention nili tum komane phan ki pudunia tha be tawo hit tame inut Jones Inti Qatar APHLC president lo alangli inut IAS officer alangli inut IAS officer jongsi lason bad example mate akur hijan puna ko pola yo akur hijan puna puno lang non marke hala Teron pilone Qatar pilone sitame munit tu alang lifan ingsi lage bad example pusi pu igdelo set delo alang li lasi nilitum kese ngong pho ahin pen lasu ilitum la kambia khai phan la ke ingsi nong no na wan pi la bangge it's nilitum lake therak duglo lake nilitum det phan like therak kalilo karbia khai mate ST akhai phansi lake ilitum therak me khangjang lapen interestingly non alangli ke MP candidate from APHLC hala MP candidate long hala dak clearly ki tok do je ST 3 ST parliamentary constituency polangli dak ilitum ke Karbenglo di Mahasau and West Karbenglo ke 3 ST parliamentary constituency pu dodo hala so binge MP hala ST pu clearly tok tan long mangala ke ilitung gela ke MC therak me it's a matter of a same lake ilitung Karbia khai la pen ilitung ST khai pa lake MC mo in future pan lake mo ta history long bange bad history mate bad example si nang dokok po si nilitung bange nang dokok lo jene lake nilitung hin pen nilitung ningduk chebak lang nang kong it is a very bad example mo alangli ason alangli pan penang tu ka follow bang do stame alangli bang jok si lasona sai lasona assistant bang claim por rong pelutang de alangli ko son si ka biang lo youths ka biang lo pan alangli ke japo the galang ma jo lalong si bangke lapen si bangke ilitum la ke kursenem bulan popo athema ilitum ke we believe in tame ilitum customary lo do ilitum customary lo ke ilitum ke akur hijan poke i ni ujang wet ilitum sia system do ilitum
lason ni chang ve ve along si alang li bang akur hijang si lason ni cepat cor lake ili tumo pena nili bakla iglo la bange officially alo pena apot kumane si pene mo pene I repeat again kumane si kumane political party tum opposition tum si alang li fan parti jang si kachi tonte pelotang te alang itu kaselampi pu bangala bang ni itu pulun thai si tamme lage district officially ke klang lo la si alang li fan bang ke la son amuni fan bang ke la son bad example ke set bangala ni itu ke se nglo for in pen so that pen pinrem lo la pen alang li fan bang ke karbi customary lo mate itu karbi arone teng pen inside ponangi la so la putak bang ke pusini itu mahit pen nang itu